que están disfrutando de la disco móvil Trueno. Estamos en cabina en esta noche. Voy a enfocarle a la gente que está aquí en CJ. Vamos con un reggaetón intenso con las personas de Guajoyo. En eso la gente está bailando muy pegado.
vicio, pero bailando se me nota el vicio. No toca lo que me da aflicción. Soy una fría, pero no soy como. ¡Oye, no!